Oce, okay, iawn, so, paint ta gwyn. O, oh, Bob, tra paint. Swy efi drwy hwnna fawr. Bysi, dwi eisiau volume, ia. Eisteddfod yr urdd, a Eisteddfod gen. O, oh, Eisteddfod gen y llithol. Ia, yeah. Eisteddfod urdd yn really cool hefyd today. Ond dwi'n hoff iawn Eisteddfod gen, de. Yeah. A fi'n hefyd, ia. Yeah. Da chi'n mynd am Royal Welsh ta Eisteddfod gen. O, oh, Eisteddfod gen. Ia. Yeah. Dwi'n fel. Dwi wedi dod first in class am bach I waith yn y mywyd, de. Dwi'n dod Dwi wedi cael yn ashes, mae gyfn eisiau. Gwyf yn y maes, ta maes bydd. O, wel ysdi be, dwi'n meddwl bod fi rhi hen I maes bili. A dwi'n mwynhau gwyf yn y maes, achos mae hwnnw wedi gorffen y bin un o'r ddeg. Fyde, fynd I maes bi, dwi'n meddwl bod nechaf, a hwnnw'r dyn y bora.